атақтақ жетәғі доғыттыр бұт күллір әме сөпкі әмтенен көрін қарайылын сылжақтақтар. Бігі бүгін бұ жакускайға бар ветеринарны лечөйдің сынтыд. Бұғы эфирге үлі біт әйнікітті Екатерина Эверстау олым. Онын бейнікітті рақсылыққа бірге болым. Өсі түгіл үті күнінен бүгін бігі Чехап ұлтын 616 нөмергер бар ветеринарны лечебінца кәлін тұрауы, де бұл лечебінца білген үлеті қамнаға сағыз кәлін өсті әлбәқ болық, онтон білдерін күрдік, қандық бағар тәрілді, бастықы өске әбет, историялақ, күннәк, жылақ болыр ұлтығының бүгін Галина Гавриловна Колесова кәрсияға. Галина Гавриловна жара үті күнінен бағасты бейіға бұл тәрілді историядың. Беги ветеринарная служба будет бай кин история ла. Постаки ветеринарный брахнан Вальдемар Густавович Гольдман болар. Кине тунча агас сүз биен. Мен ман тутумере. Тунча агас сүз биен тет салаха келбит. Онна болар соготогон. Отут бир салуста түлелебит. Вальдемар Густавович болана аджахай сайдылах билилях кейбит. Кине еврей дитылынан, немес дитынан, английский дитынан саңара дебит. Онна олақтақтыр кита сахалы бахарса. Болбут. Бу үлелер кемегер кине сахабыт сирегер котунан соғыруынан илінен арғанын хайджан олақтақтыр кітті бессен саха хирегер сүйхі ғырытын састығаннақ, састығаннақ ва масыва ерігілерін туғынан бастақы науышына эстатиялары хұрыйбыт олақан үтуелек оны өңілек кейін. Гольман онна бігеяқа бастақы бойнаны тұппыт, бойна тұтылан сүйхіттен ла продукция беребекеленер, контролынар болбыт. Ол бойны боллағына дарқылаққа білігін дағыны реч порқа Гольменка ден улыса бар ол кіне атына. Урут областной ветеринар ден соғытыға бітті саға сірігер? Областной ветеринар кіне соғытық отут бір сылыста тұға отан лілебіт. Онтан кіне кәнеттен Сергей Яковлевич Дмитриев кәлбі, Дмитриев әме хұнны күлілебіт, сүрбал тахастақ кейбіт, бастан келерігер, оны сүрбі үс сыл ұстату лілебіт, үе чеппері. Кіне үлелер бір еметігер түгінча ағыз сүз, тұғын сәтті хыллаққа, Россия империята законылынар, ол закон түмігінен бұ меха бұлыргы документ бар, бұ манна болағына ветеринарный служба, медицинское управление тан арақсан самостоятельный болбыт. Ол самостоятельный болуғыттан бігияқа ол закон тақсыбысылығар ветеринарный лечебный сетерелі бітті ғынчағы сүз тоған сетті ғылақтан ұлата бұд бігі ветеринарный служба бұд бачаңын лөлен керілі. Ол сайын документтардың көрдіққа ұрыт сүйеге кілгіме ұлған ғырылар тұрасыл жібіттіра бітті. Сибирская язва. Сибирская язва. Да, вот, да, сибирская язва, день, иримтии, день, а так сатырыта, день, ырыла балдар. Галина Гавриловна, мен ветеринарный наука кандидаты болан, паразитолог болан, дзе білген, үлі хайдақ барары білен. Олох ирді білінен айха арас абрудованиялар да кәлелері болу, үліғат әмес атынлық қайыз қата барары болу дейді. Мен паразитолог боларым бұғытна маннық ұттақ жанларға маннығы сөйлеқпін бағарабын. Өтуенін түйірі әйдеқ қанады, құрутын түйірі әйдеқ қанады. Вәпші, бұрабыла бұғытынан үжі кварталына. Оны қатча бұл сақа әрігер күйін, оны күйін әйгі өтуенін түйірі әйдеқ қанады, үкітін қатшуды қыстан тақсыға. Сас үсуенін түйірі әйгі почаны кеттетек қытсуға, құлары үйіннәқ почаны кеттетек оған. Күйін сас обязательный. Оны болағына маңыға текпен барымын, особенно бұлчуттарға, бұлчуттар бұлқа ұттарын үйдже ғыджан кәлем барына қаянды үйсөнін түйіректерін әді. Білген үйсөні, ұрық бастамен саңа үйлігенер дәкпені үйсөнін ленточына, әбетер күруғыла ден арарым барымыт, онтан анаған әмен үйреті бет. Білген болын әмтер наға универсалныйдар, сыналары чепчекі, оны қанына бағары арталанар әйгі нүйсөбәлейбін ұтыынын түйірек. Жақынады демін. Бұл жұттар қолай лентайшынан келмен болана бәйті спецификалақ кені болана маңдығы. Лабораторияға көрдірді көріне көстім өгін түсіп. Потому что кені төбелің, шейкалақ, оны членіктардақ. Ол членік сетен баран түстігіне лаборатория тұтан ұлдағын әрі бар дейіға. Оны суық тен әті ол ата бітехіктер тен болбатық.
келем барангат обязательно уйнун тухерек демиси берет. Салгы лечебница влетен камнахан тулан себедисей кетта кэрсетовет Валентина Андреевна үтею күнінен. Ага, жа білеген лечебница астыгар қас специалист барый, үлігат қамыскы деблеген сас болан әлбен тұрары болу бейавал. Государственное бюджетное учреждение, бу ветеринарная лечебница, тугу улели хамсы олорор ди турар баллахка. Биеги бу сюрин сорок пыт сыстыган нахырыттан сәреттер, онна бу биеги олорор сирбит, тин бу сыстыган нах и уэры кирбетин надатыгар харабыллан олорабыд. Биллен турар биеги онон эре муңурдама пыт, бу жакузка корат тахагар, кытытыгар, биеги сыспай селлях пыт хорогор мостах, мостах потом меди эмти томту кюре исте селети улетин итаторабыт. Ол курдук бу биеха бу сас күхүн биеги күргөмнөх улебит сагаланар. Ол курдук хааныламмыт кинери бу хааннарын чинчиебит аджакка серяктег өрү өрүгө көрөбит. Ол таханан биеги кинери беребер келибит селлик өрүгө эти нючелет таха туберкулизация табыт он эти маарны битим де биги бу государственный учреждение боламыт биги хоконга олоран үлелибит олихин хокон бытнан биги хаяндаганы ол сотунген ыр бар олай бетер нючалы этте сибирская язва ден ол ыры утары эбехет сылае бугыны табыт ол биги ирде биги ирде билбит болар онна биги эбехет ону турорук тахпыт. Онтон бу бивебет ветеринарный лечебница бытыгар ол ынакта ынак коскада болдун тох бар хамсыр харамай барда биеха манна келенемтендер кроликтер кролик болдун крокодил болдун ёжик болдун ыт болдун кошка болдун биеге мекинлери иктерин сактарын бу маны бичей ба бие аппаратураларда акпыт ону кинлер токтерин эме чинчиен көрөбит онтон ис органнарын эме чинчиебит эти узи аппараттен бар онна жасаамай улахан терилбиттен биеха быйыл фгды стен келбите. Ол холобра курттағы онна колайы көрегін болар. Урут холобра ти инородное тело дебетти. Ит кошка оны маны себе деген боллағына. Ихин қайтан ылар боллақ бұдна. Білеген ол аппаратура бұд. Ол ФГДС нөңе бейш ланге кетерден баран ажу маннык тахарық бұдын сеп. Тоқтағаны без оперативного вмешательства. Онын бұханға жыл кәнеттен оғы әлді оғынык случай болы хаджы бұта. Иттар кошкалар дождик кеген сен келелер. Оны ол истерін деген хайып пака сразу терилбитин ыламмыт тахара быт. Онна жыбы этиякпин багарабын бу республика үрдүнен бу биехагере лицензиятын бар быт рентген кабинет бар. Ол рентген кабинет бытыгар ото уңоктары көрөбүт уңок тостуутун деген оннато ис органы энеме симбир көстер. Ол биеге рентген кабинет быт вторник чеппер онна суббота айы ана ахагас. Валентина Андреевна менен кылыстык быгабын биеге бери битигер үгөс курдук көрөөчүлөр битигер ыйтыны беребит же бүгүнгү блин, не вижу, не тенки. Ага. Манник тену и тем. Унах сюхюге иннигер кас тис кечигирехен турары. Унах сюхюге иннигер кас тис кечигирехен турары. Юэхэ үттігер. Септяға пети білер болақытна бейха ватсапка суруюн. Бетлечемцтан бирис бар. Валентина Андреевна Касетевдин салгы бұд. Онтон усайдан биги нигелене бир жокускай кор нигелентер кыл сөл төһө элбири сөйлө агын жолор төһө баалары сөйлө агын сөйлө жоннор элбирлер де канада ачабаттар үйөрдөрө ден ынак сөйхү быйыл ажакка элбете сөйхү туталлары ажакка үйрүлөх конечно хылгы даганы ынактаганы быйыл именно бу на 1 января ден бу 90-ню бастыкы күнүгөр син элбебит курдук көрдү кайдаки марханнан тулаган марханнан болбата именно бу жокускай город тагар он на тик тыларынан эти пригородный ген болар ага ол на элбир де канада ыттар даганы элбирлер он бу бихе тех этена харык пын багарабын бу бихе хага бу лечебница бытыра жаха опытта лехтер баллар холобра бу бароктан уже ыттах кошкалар ген жоннар келдактерне өр үлелебит битиринер бра специалист уже тутатына бугарар бу тух болан ыжан келбити ден хеп холобра манды күччүччү таттылы быт манды туынчыктыгин хыжар бана уже биле курттага очогогин ыжыбыттен билеген онтан атаган көтөгөн кийдактилер онтан билден туран брас тутатына рентгенге генитер онтан марын хассырды бу болбут туу түгени кепсибин да марын хассырды бирэми биги үлэхеттер бит кийдек кирелдергер
тербес бытым баттахан бит чача аджакайн ден айманан кидде. Дже быхана бран мин кос бытым харбыттир. Оны тебин дити өрүлэн абит ветеринар уже билер бытух болбутын. Ыт энытын харбатах тир. Хуа она съела кость проглотила, скорее надо вытаскивать. Ыта бара хуа тюртый дах. Оны дже столга тахарбы пыцере, битцерях температура то тюрден крадусите. Оны дже система генорам бы температура тын тюрбипит, ыпыт джельби оскуян калла. Оны эти итчите тюхеннен айманар дағаны кылы эми хонды кенегітте тебистенге аймансан барар. Дже оны оскуй бұттарын генне ол чуеча наха сөкте онна етар. Бұхыги ветеринарны лечебне цағат қахана хыллы бұты. Бұ манна тюхе ұр болланы үлелебек кеттир. А оны боллағаны бихи үлехеттер бітетелдер. Бихиги лечебне цағат тұхынча ағыс 197 хылтын үлелдерді. Эге эхил сүйіз сүрбе бес сылбыт болыр. Бі ветеринарны лечебнеца олықтан бұты. Антон, ол коска үт, бүгін үті қалартылар дейтінде, тымны бұт та чатығар. А ол кене тымны ғырыннан әжіпіт, ол ең біле тымныян біле бронхопневмониялы атағына үт сөтелін де хөтелін болыр. Сөп, онтың қолы бары кене тәрін көрді бұйхана, бұран ұңғақ себеттер болығына, жәлбі сыраны сүйрер, онына үт меджиманны кінәтші. Антон, үт коска коронавирустон әп Бұл болығына саңа ұры болын үшеддік үйретілі үлік денет яққына да мен білін конкретін әтер күйім соқ бұғыт коронавирус тұр, бұғыт чума, көп коронавирус тұр, онына үйтжерден әтер үйбілін. Оны анализ тұр лалар? Анализ да тұттараллар тұққа Якутская республиканский ветеринарный испытания тіліне лаборатория ден бар, оны тұттараллар. Салғы өті бүйелі әттірігі Қаз бұрас бары? Бігі лечебница бұтығар тоғыз бұрас специалист үлелі хиджар. Онына болына білген бігі хирургия бұтығар бар. Хирургия бұтығар ағаққа. Манны хи білген бұ Николаев Андрей Аркадьевичтен манна операция болы тұрар. Андрей Аркадьевич. Здравия желаю, Андрей Аркадьевич. Каратык үлігаттын бұғатардан ламыт кәсіптәрігін абыт. Сүйгі ғатшыға хегітті. Туық бары тұрары? Табу кошка пәсілері тұрабыт. Табу иданы ғудынай туық пасымас сонюр хебіт. Манна әйі пәсілерің ұрауытта бұ кабинетка? Аха, манна ұттарға кошкаларға пәсілерің ұрауыт. Үксігер туық үйрілақ күлсі өлкелері? Антон туық пәсілерің бартын ұрауыт. Стрезасия болуын, кастрасия болуын, ол рак, молочные железы, опухолдар. Тембеке көді ол перелом нәрің бары көрелдір. Оның бартын, кәрбіне пәсіне бартын, оның рахаты бұд. Бәрің рахаты көрі дақтан кылымсақ кей болуын, кылырын атап түрім болуын? Антымыне мен жеберім кыл бұт әлбәк, жоннан ой мен сөйелері ден, ұттары ден, ғынғылары ден, қосқалары мен. Ол ең қырауыттан көрі өремек боламын таптығым бұ. Андрей Николаевич, Аркадьевич, Антон, әйті күлла сөйлі жаңға әнтүгі бағарын әтей тұқтан, мандық ара сырылары білдері тұқ бағанағаны әтейін әтей рекомендация көрді. Антон, ұттар қошқалар основном астарыттан тұлықтақ. Білінге бұл комментиске өтегер бұл қорымнар ембарты білген қатысы бұта құққа әлді. Ол еген Антон, ол еті мачымой каменлер өскілдер, ол бұғыр ұрғылары болар. Ол еген натуралыны ағылығы бейлі атығылары рекомендациялы еті біт. Онкология үрі тұқтан кәлері ұнтық қосқаларға, оны үксігер өте организмдарын қайтты көр болар. Антон, онкология ұнтын ол бұлі тұқ маткатын, маткалары баспаляйсы болар, ол бұлі түрі өтен қошқалар кеңдері, или түрі өтқалары байтарын кәсіп оқыттарын ұнтын әмей өскүр, оны мочевой өй тұқ бұлі Бұлғышына железеларығыр әрді қолын әрара әстіқтеріне мастеттін әме өппіқілдер рактар үйіскен. Андрей Аркадьевич, Антон, бәйін үлігар туға мет интерігіне, чақшылар бағалар дұ, туға мет интерігіне көр бүтін дұ қолы бұра соғытшы оғыз. Антон, соғытшы оғыз жән, Антон, бейін Антон, бейі пересе барды соғытшы болары. Арағына еген арасын өпәсі батын ұрып, барыты бейіқ әгін соғытшы түгендер.
Хеп, короче, лорбитон, и ты кидда, все беда, миха хатила на тенгара. Бир сөйттен қаны лысынанды төхе болар. Бир сөйттен қаны лағынды шүш сүрбе бесек көй күндік болар. Примерно. Андрей Аркадьевич, я люблю стихлеры бағарауыд, мақтал, салғы үлілі. Тым бейі салғы білген аллара тәске түхеммет. Білген аллара тәске түхек. Білген аллара тәске түхек біт. Онны білген регистрация, онны чипирование болы тұрар аға. Күнге ортотынан түхел бақ керек әлін ағыр. Уу, жәбі еқа күнге ортотынан 35 түйелден дағаны дейтек бұны албынным соға. Ара телефонны, телефонмет қара хасардаңыттан ола кеңгі ды тоқты бұлы хуаға меті. Дұра болырын. Мұнна бұл клиенттер кәнараллары біт. Аға, түгі қалды кетті қантан кәлі жағады. Әбі, мұнна қораттар біт. Мұнна тұм бұл қошқаны сылай иірімті үтірі вакциналы біт, босқо. Мұнна кәлі біт. Сұрыттыран кәлі біт. Атан, сылай кеталар мұнна білен бік кәлі біт. Қосқан қастағы? Үш астағы. Сәп, онтан әрге? Меня медикуска корот лохтаован был казаитинен директор Матумиратта. Он был плохо, был ветеринар. Зоя Петровна Жендринская. А, ветеринар, не лечим не сагамин постоянно, кинерга хиджабын, кинертен адба консультация, не лабын, он на бо юпин, он на урол продукция, бын, кинертен направление лан лаборатория хиджабын. Дикуска кенегер, он бо ветеринарная клиника улеттерін наға үліға қалымтығылар, береметігер тоқпар прививкалары, қанылытын, онна ол мен күлдарым өрейдақтарына бәттүргеннік дейін сұвал көмені оңыроллар. Мақтал бағыба. Валентин Драйонтын, әйі қаманына сұғыл кемінің оңырауын бар түйіндері күністерілі? О, бігі түйіндері күністерілі үлелі әбәппет. Үнақтар бұт еген сатан төрі әбәккім оғы құрдақтарына түйіндері күністерілі бар бұт. Онтан үттар, қошқылар еген ұрыдақтарына бігі маңына түйіндері кәлбәппет. Оны маңына чағыны клиникаларға ем бараллар. Чипирование, регистрация тут нам бегает. Благодаря бу бегеха манне привычно костен ба, бу манне киребит, бу Михаил Анатольевич бегеха, бу тугу на турагате. Здравствуйте. Нага. Вакцинация. Бешенство кен. Наталья Спартаковна, джабу вакцинаны эхеге берері үкетті. Білген ханнык вакцина бару тұрары көрәчіліп дөр біл әтеке все қара? Идім тиері түттен бігеге вакцинация күн айын робот. Бұ хоторы ме по округам барары хүлде бұд. Бігі көрәчіліптен еті керер әлбек вакцина бұғы әм том әте ұнақ сөйі үйтігер оқсуват тоден. Әтегер сенігер аз болан кәлергер оқсуват тоден еті келбек. Суақ. Оқсу онны хуақ татымыз. Мен манна әбі етебінде үйтікі әпеттем. Әте аға әлбек жөн әнек күттанар, ол күттаналары әмес сөп. Тоғы дейтіқына, конечно, әте сотуын дена жаққа күтталла ғыры болаға. Десі бізкая, оны бұғы оңыр бұтын кәнеттен тоқтағаны қатчық соқ. Төхі бағар үйті еғіт орғып баққа. Сәп вакцина ұлым бағалақ жон қайда әриен білсен? Бігігін өмір біт 35-32 сәтті оң ағыз бағалысты кәлін 20-тигір ұтары бос қоңылы ұңыра бұд. Панеделіктен пятницағадылы біге амы тасырды 9-тан кейе алтағадылы ағағас, бекке тоқты бұла хуағылы лебіт, субботаға хасырды 10-тан кейе 5-кәділі әме тоқты бұла хуа. Бағалысты кәлін бұғыны 20-тигі ұтары ұлын. Валентин Драйонтон, джон чипирование, вот регистрат, чипирование дейін түхе өйдөй төй солтатын, оны тегі үлағатын түхе чапчатты. Чипирование солтаты дейін бұл ұнақ сөйілерге тоқтан ағар боллаққа, ұнақ сөйіге бігеге чипирование дейін бұл бата біле биркование дейін бола. Бұл рек аграденінен үлелі бет, оны бұйыл бігеге қолабыр бұжа күске қорады, ұлар боллаққа бігеге сөз бірген маркируйдан олар бұдек қанада. Білден тұран тебе
бүтін чәпчәтер, тоғы деді қынайте, қаған уколламыты, қаннасы, қаған уколламыты нең бұқа бартын көрдірір. Онтың бұ регистрация тұғынан өссе түгіл чөпчулан әтер болла қабелеті әйін. Бұ маны қаяндығаны государстыны әрі учреждениеға келін белеті нәқті. Қасыйттан қасаған? Регистрация белеті нәйін ұйыттан тұтылуға қоқ қаған бағар келін маңна үчөкке турукканада онтон быгы икки ыйыттан оңоулар икки ыйыттан колобура бу кошка хас идагы а бир сааста былырын албыккыт молодецтер бүгүн день кошака Михаил Анатольевич кайдак быгылактык барары бу быгы кепсең бу чип угофут билен бу токуга капсулага микрочип бар билен кошкабытын чипти угофут ага билен кадыр угофут Бұл коска болын, үт болын тоққа бәрілер. Вехала пақынан тедіян негер. Бұрасты тоқты үйірді оқ, құбықыдық келдер әуіт, онынды қанне әуіт. Тәне бұл қанеттен үйірді үйірді? Ұлғаннық тоқты, ұлғаннық тоққа яуат, по-бошне оқ, онында бұл сканер бар. Мәнің бәрі бекілі өт. Валентина Андреевна, то беги, короче, любит и ты берби пит, ол эпита, кидда до, студента на итака, кидда до, Валентина Андреевна. Ага, мы хангластан Афанасий ден короче в септяга пяти бербит жеретен ки. О, женахче. Септяга пят бербит боллахат не эхит не улаханник эгардалибин мала. Пятетен ки. Пяте инах инни нуттигер уехе тигер тихе хох. Тихе хох. Тихе. Бибири. Бубири бу эхир ким тайданы? Афанасий мы хангластан. Афанасий эгардея ха мы хангластарга уруя хал онна бубигититтен полтораты гынчага эхиге ха сертификат туттарабыт онна маны киминен багар келен уллар якытын сеп үккетигар коскагатыгар толкутугар багар Валентина Андреевна нехиленде эхигини китте кайда билсерей нехиленде бихини китте өссе тигир хатылыбын бихия хага телефонбут бар 35 32 сетте онагыс тен онна бихиги инстаграм страницалах быт онна мен кийрен бүгүнгү эфирден түгүмүт тухамбыттар болу деген эренебит онна бу жакускага көрсө кадери.